Bom dia minis. Kel vídeo li hoje men fazel pa men fala di ingratidon. Ingratidon sim, pamodi ingratidon é apilidu di txeu kabuverdianus. Txeu kabuverdianus ses apilidu é ingratidon. Onti nha maridu fla un kuza ki marka-m. El fla, Iter, ten txeu algen ki bu ta atxa sen denti, bu ta pô-l denti. Un dia un otu e ta finda pa morde-bu. É verdadi, minis. É verdadi. Ten txeu algen ki bu ta atxa na fundu di posu, bu ta dixi la di baxu, bu ta tra-l di la, bu ta subi ku el riba, bu ta laba-l, bu ta tra-l lama. Dos dia ta atxa-bu bo na kel omemu posu na fundu, e ta pasa, e ta nborka kabesa, e ta djobe-bu, e ta kuspi riba bo, e ta pasa. Kes algen ingratu ki ta skese ma un dia bu da-s mon pa es labanta. Minis, más tristi na nhos sabe kuzê? Más tristi é kes algen ki bu ta djuda, ki un dia ta djobe-bu déntu róstu ta fla-u, N ka ten bu favor. Ten kes otus tanbê ki bu ta djuda, ki más tardi ta ben faze konpitison ku bo. Ta faze tudu pa pasa-bu, pa e fika riba bo, pa e mostra-bu ma el dja bira midjór ki bo. Minis, ingratidon sta txeu, ki seja ku amigus ô ku famílias. Ingratidon sta pa tudu ladu. É sénpri ken ki bu djuda, ki un dia un otu ta ben fla-u, Mi bu ka djuda-m. Nunka bu djuda-m. Kel é típiku di nos kabuverdianus. Mas minis ka nu skese di nunka ma mundu ta tora, tora li, tora la, tora li mê. Pamodi é sénpri kel algen ki djuda-bu un dia un otu, bu ta prisiza di el otu bês. Ka nhos skese di kel-li nunka. Divagar na mundu.